Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 taríke Marc 2025, cómbaror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi hóboror surki ókkol. Bormár zalem militari kounsire cáñda dibálla Britice aros goijjé. Naf doijjat buddúfi sair zon Ruáingar lac faa giyé, aró boóut beci maincór hóbor faa nozar. Teknafor bondorottú Bangladecór hókumote atonkbadi zalem Mog bagilere códori gorá cúru goijjé. Boidecór hóboror surki. Israile oin dórai donor zoriya Gazzattu boladori Folostini ókkol neeli zargói. Hóboror húlasa. Bormár militari kounsiye gura maiyafuain ar dhoóñr beçiyain ókkolóre zakkúa rek gorí zalemai ar atonkbadi sóra félai baade militari kounsiye pawar hariloi lakór uore pablikor gór ókkol ar ofis ókkol furat di félaiye buli koumi sómagor riport loiyóre Britice beci ocánti zahér goijjé dé yían zana giyé. Suizarlend decór Jeniba thaunor mazé 58 bar boiçókot koumi sómagor insáni hókor kounsil Marc macór 20 taríkor din Briticor kuzuli Eleanor Sendaye hoiyé dé yían zana giyé. Bormár larái beci dóro ói aiyér dé yíanor zoriya hás gorí Februari mac ek macor bútore háwai bumbari gorí 300or uore pablik ókkol mari félaiye. Ehóno hospital ar iskul ókkolóre target gorí hámela gorédde yíanot Britice beci ocánti zahér goijjé. Bormaye duniyar kanunor hélaf zulum ottasar gorédde yíanolla buliyóre duniyar manúic ókkolóttu Bormáre cáñda dibálla ham gorí zaa foribó hoiyé dé yían zana giyé. Bormár mazé ehón insáni modotor dorkar óiye dé héndilla 20 miliyon hañsahasí manúic asé dé héntu 15 miliyone insáni modot nofaiyóre ehónor thaimot hálot beci hóraf óigiyoi dé hétolla duniyar nozordari goróiya ókkole beci dorkari insáni modotor dorkar óiye hoiyé dé yían zana giyé. Britice Bormár pablik ókkol insáni modot loiyóre duk fadde yíanor mazé Britice Amerikar dholar thiañ 20 miliyon modot goijjé hoiyé dé yían zana giyé. Fura ar zulum ottasar ókkol bordac gorí nofariyóre foran basaibálla Bangladecót aái zargói dé héçe Ruáinga bóliya ekkán but loiyóre Teknaf Cáfodiyar ate hañsé Marcor 21 taríkor din cúkkurbare raitor onumanik 2:30 baze dhufi giyói buli hoiyé. Ruáinga únore basaibálla kucíc gorédde obostár mazé Cáfodiyar thánar BGBr fous uddúa ekzon tuai nofar buli hóbor mozin zana giyé. Marcor 22 taríkor din conibare añzuinná 7 baze Cáfodiyar elakattú bái aiyédde Ruáingar lac sairgúa faiyé buli hoiyé. Yar age 21 taríkor din cúkkurbare raitor 2:30 baze ekkán but dhufa góthonat mazé beçiyain ar fuaincó 25 zon lotiyóre BGBye basai faijjé buli hóbor mozin zana giyé. Zimmadar Leftenant Kolonel Ashekur Rahmane hoiyé dé, cáigoror fote gair kanuni báfe Arkanottú Bangladecót góledde obostát mazé Teknaf Cáfodiyar fossím elakat mazé Ruáinga furaiya ekkán buthor tola hana ói zaigiyóre dhufi giyé buli hoiyé. Íbaye aró hoiyé dé, góthona yíanor hóbor fai baade BGBr fous ókkole mukami zailla ókkolor modot loiyóre 25 zon Ruáingare basai faijjé buli hoiyé. Ar cesta goróya karwai gorédde BGBr fous ekzon azi giyé hoiyé dé yíano zana giyé. Ar basai faijjé dé Ruáinga 25 zon únore BGBye hefazotor sáñte raikké buli hoiyé. Ze címa sói BGB ekzon azi giyói híbar Marcor 23 taríkor din lac faiyé dé yían zana giyé. Híbar nam óiye dé Muhammad Belal, Teknaf címa sói BGB hísafe ekzon sodosyo Ruáinga ókkolore basai loibolla giyé dé héçe azi giyói hoiyé dé yían zana giyé. Bangladecór hókumote Teknafor bondorottú atongbadi zalem Mok ókkol loiyóre códori gorá cúru goijjé. Atongbadi Mok hoóde híba uggúa hókumot noó, híba uggúa atongbadi terrorist group. Kintu ehón Arkanot mazé Bormar hókumot notákonor zoriya duní címar hañsat hoijja fásad bari zargói de híyanolla Bangladece bon goríbolla Bangladecór hókumote Mok bagir loiyóre códori gorá cúru goijjé de híyan zana giyé. Zalem Mok bagi ókkolor zoriya Bangladecór Saint Martin zinzila aza gorá bon ói giyé goi. Ar zailla ókkole naf doijjat mazé mas saibólla gilé atongbadi zalem Mok ókkole dóri loi zaiyóre bon gorí raké de híyan Bangladecólla ekkán beci ocánti ar hoijja fásator ham boni giyé goi. Híyan bon goríbolla Bangladece atongbadi Mok loiyóre códori gorá cúru goijjé de híyan zana giyé. Bangladece ehón atongbadi zalem Mok bagi ókkolla mal diyé de híine de semet, alu gula, aró oinno oinno dorkari mal ókkol but loiyóre Arkanot mazé foóñsaiyé de híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israile oin dórai donor zoriya Gazzattu bola duriyóre Folostini ókkol niyoli zargói. Israile Gazzat lagatar bel uçíbar age lótiyóre hámela gorí 35 zon Folostini mari félaiye. Gura gura júkuri júkuri gór ókkolot mazé gúm giyé de héçe Hamasor komandar ekzonor bou só 35 zon Folostini mari félaiye. Yemenor Hudaida plenor maçot mazé hámela gorí arekbar Marib distriktor uttore sorkari ofisot mazé hámela goijjé buli Yemenor midiyattú hoiyé de híyan zana giyé. Lebanonot mazé goto 4 mac lótiyóre ceasefire-or razinama loiyóre larái bon gorí rakí ehón Israile noya elzam ókkol diyóre mizail hámela gorí Israilor fouze háñt zon manúic mari félaiye de híyan zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 50,021 zon Folostini mari félaiye. Aró 113,274 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 son lóti 1139 zon Folostini mari félaiye. Aró 200 zonor uore dóri loi giyói de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.